Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umuri dunya waddin. Wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma ftah baina wa baina qaumina wa anta khairul fatihin. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Wa jamilna ya bani as-samawati ya dzal jalali wal ikram bil fasahati wal balagati wahlul 'uqdatam min lisani bi rafati sumata linuzrutu min dzikrillah. Allahumma faqihna wa faqihna fiddin. Allahumma faqihna wa faqihna fiddin bi ni'mati hikmata wa ta'wila ya dzal jalali wal ikram. Allahumma inna nas'aluka hadzal jamah min husnil khatimah wa na'udzu bika min syarril 'aqibah wa na'udzu bika min su'il khatimah bi rahmatika ya arhamar rahimin. Amin ya rabbal alamin. Alhamdulillah para jamaah, urang kadang kapan mangrupikin malam Jumat biasa disilaturahmikeun deui Gusti Allah. Kuwasilahna dan kubarokahna dina ieu pangaosan, terutami urang masih cina dina rahmatna Allah kalayan magfirahna Allah subhanahu wa ta'ala. Amin ya rabbal alamin. Insyaallah dina tingkatan masih dalam keadaan siratal mustaqim, masih kene posisinya naik. Dengan kenaikannya kita melakukan amal secara jasmani ataupun secara rohani. Manusia selama ini betah dalam keadaan dengan mendatar, tak mau ambil pusing, harus kerja keras tak mau, karena berkata tentang masalah hakikat sudah mengatakan Allah lah. Tapi omong mengatakan hakikat Allah tidak mengetahui apa artinya diri manusia. Jalan siratal mustaqim masih dalam keadaan menanjak. Di dalam surat Az-Zariyat ayat 59 sampai ke ayat 52. Selama ini kita berjuang menuju kepada Allah, yaitu ayat-ayat ini. Bismillahirrahmanirrahim.
Wa min kulli syai'in khalaqna zawjaini la'allakum tadhakkarun. Setiap perkara Allah telah menciptakan berpasangan-pasangan. Kenapa harus berpasangan kok atuh padahal satu pun sudah cukup? Jangankan satu manusia, tetap berpasangan pun belum sadar. Lamun dicontohkan dalam keadaan sebagai lelaki, ada lelaki dan juga ada perempuan, karena berpasangan terus. Ada bawah, ada atas, ada kiri dan ada kanan, ada depan, ada belakang. Ada ruh pun sama, ada jasad. Mata sama, ada dua. Hidung sama, ada dua lubang. Mulut ada yang masuk dan ada yang keluar. Karena supaya apa? La'allakum tadhakkarun. Manusia ini karena Allah telah menciptakan berpasangan ini supaya selalu menyadar dirinya kepada Allah. Nah, ternyata manusia ini yang berpasangan-pasangan dua ini cuma dimanfaatkan doang, sedangkan kepada Allahnya masih lalai. Nah, makanya di sini maka manusia masih keadaan selalu betah kehidupan mendatar. Kalau hidupnya tetap mendatar, apakah bisa nyampe kepada Shiratal Mustaqim yang kedua? Karena disuruh naik panjat tangga tak mau, berarti tinggal menunggu aja. Contoh jelema ngalaksanakeun naon? Jelema lamun rek ngalabuah urang teu bisa naik, aya we pamere ti luhur nu bisa naik. Ngadahar eueuh nu mere mah ti luhur ngededelug dia. Nah, kusabab jelema masih resep mendatar dalam keadaan kehidupannya walaupun dengan ibadah, bahkan sampai ke syafaat pun menunggu dari syafaat Rasulullah. Coba menunggu dan menunggu syafaat Rasulullah. Baca sholawat untuk mendapatkan syafaat Rasulullah, baca yasin, baca sholat sunat, lakukan siap menunggu doang. Cuma menunggu dan menunggu. Kenapa ini? Kan Rasul menyuruh kepada kita. Masih dalam surat Ad-Dariyat yang seterusnya, papiru illallah ini lakum minhu nadhirum mubin. Papiru, cepatlah kau pulang, segera. Itu papiru, itu buru-buru. Ilallah, ini senyana aku, kata Rasulullah, lakum, buat kalian, minhu, dari Allah, nadhirum mubin, pemberi yang nyata adalah membawa syariat. Secara dohir Rasulullah, maka manusia ini selama ini telah mengikuti dan menunggu. Jadi ngaran hawa nafsu nu disebutkan menunggu teh mah kuduna. Contohna
Cicing we model pamajikan, cicing we itu menunggu. Ayat tisalaki dahar eueuh cicing. Dicontohkeun kana setrum aya we setrum anu ngalir urang mah arek dilucaan eueuh momoha. Dalam ruhaniyah pun manusia rek menuju dalam siratal mustaqim. Ketika ruhaniyahnya ingin naik, jasad pun ikut. Seperti kita datang ke majelis ini. Datang ke majelis ini ketika saya dibawa oleh ruh, rasa keinginan mau pasti itu kaki ngalangkahkeun. Pasti itulah bujur mendudukan. Terus ngikuti. Yang harus ngikuti itu benda yang mati. Contoh ini benda yang mati loh. Ketika ini bisa naik karena ada yang naikin. Rokok benda mati ketika naik ke atas karena ada yang naikin. Kalau tidak ditaiki, diam. Manusia ketika aina ruhaniyah untuk mengajak untuk naik, badan pun sama ikut naik. Akan selamat kan? Akan selamat karena badan tak bisa apa-apa, cuma mengikuti ruhaniyah yang terbaik terhadap Allah. Maka datanglah ruhaniyah tahu tentang sikap af'al. Kelakuan sifatullah, af'alullah, wujudullah. Fafiru hari di dalam surat surat Jin wa annibu ila rabbikum. Kenapa disusul ku surat Ad-Dariyat? Papir buru-buru secepat kita buru-buru ila Allah ke Allah. Sebab naon sih karena Allah menyuruh kepada kita secepatnya buru-buru teh. Karena arek ditarik ku Allah rek inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Karena rek dijadikeun deui tadi tina tanah kana tanah, ruh dari Allah akan kembali kepada Allah. Ternyata manusia kita pafiru illallah, Kangjeng Rasul disuruh cepat Kangjeng Rasul. Kalau secepatnya itu berarti ini golongan-golongan yang disuruh oleh Allah datang ke tempat pengajian babakan ini. Jangan merasa umur kita kan panjang. Gak ada kalau sudah meningkatkan ngaji, gak ada merasa umur akan panjang. Gak ada. Tak punya pikiran umur akan sekian tahun, enggak. Bahkan umur urang besok atau lusa urang reka datangan meninggal sudah siap. Lamun merasa umur akan panjang 100 tahun misalkan atau 80 tahun, berarti udah tahu loh. Kalau sudah tahu berarti orang itu akan melakukan, gak bakal naik ngaji gak? Ini dari awal dorongannya ingin ngaji apa? Dorongan dari kegiatan melakukan tawasul. Keinginan kita tawasulan pasti dorongan dari hawa nafsu.
dorongan hawa nafsu, bisa dorongan aya anu hayang rame dagang, aya nu hayang cager, aya nu hayang sehat, aya nu hayang kadatangan tamu, aya nu kana hayang harga diri. Loba. Bisa kacek sekarang bisa. Kenapa bisa kacek? Benar ya bisa kacek. Coba cek dalam diri. Ini mengatakan seperti ini. Ketika manusia datang untuk melaksanakan pengajian atau tawasulan, ada gak pengen ketemu sama Allah? Gak ada. Yang ada pengen ketemu sama kesenangan. Lamun masih tertanam di dalam batin orang, kesenangan yang kita kejar selama ini kesenangan urusan dunia, bila mana malas dikit gak bakalan datang gak? Karena tidak ada hasil. Karena tidak ada naon katunuh-tunuh tawasul, naon katunuh-tunuh ngaji. Gak ada hasil buat jasmani. Padahal jasmani itu tengah butuhkeun naon sebenarnya. Nu ngabutuhkeun adalah ruhaniah. Ruhaniah di dunia akan ketemu sama Allah, apalagi di akhirat. Ngabutuhkeun model di dunia jasmani, baju dan pakaian. Tanpa Allah gak bakalan bisa. Fafiru ila rabbikum, secepatnya balik, secepat, buru-buru. Kadang-kadang ngalaksanakeun ngaji dan salat, ningalina lain kana ningali masalah pertemuan jeung Allah, ningalina kana geus usia geus kolot. Kusabab urang geus kolot beureung sakedeuk dige maot. Terus ngalobakeun salat. Salat nama tak dibawa ka itu gampang. Gampang. Ila rabbikum. Kanjeng Rasul itu nu dicanakna diutus ku Gusti Allah teh membawa syariatnya. Ayeuna kalau kita selalu masih mendatar, kita masih lurus-lurus saja, gak mau ketika naik, karena ini ngaji makin naik. Waduh, capek karena bakal diuji ku Allah. Geus ripuh mah diuji, lamun keneh diuji lewat penyakit masih keneh rieuh, masih keneh. Tapi lamun geus diuji urusan jeung rumah tangga, waduh. Lamun diuji ku Allah masih keneh urusan jeung ayeuna harta, rezeki walah linung daekeun nutupkeun urang mah eta mah da ngaji geus nyaho. Ayeuna mah urang kusap ku Allah, Allah teh menang teu nya. Justru Allah sayang kepada kita. Berarti tereh balik kusabab anjeun daripada numpuk-numpuk harta ketungtungna mah anjeun kabalir deui kawasi korun, tungtungna waktu balik anjeun teu bisa balik karena masih keneh terjerumus di dunia harta. Ketika orang rezeki harta, kalau ilmunya sudah mantap, Allah akan menguji juga lewat harta banyak. Sekarang pada ngalami diuji lewat dengan kerek. Nyaho kerek itu lauk asin dipoekeun kerek. Diuji ku Allah lewat kere. Biasana urang sok ngarokok ayeuna jadi teu ngarang-ngarako. Biasana urang rokona ningkat ayeuna rokok turun.
Biasana jarum super ningkat karena coklat, biasa coklat ningkat karena rokok buah, tina rokok buah ningkat karena NPO, tina NPO ningkat karena tiang listrik di bakuan, ya kan ningkat. Padahal ibadah jalan terus, tapi kenapa ini diuji kok? Diuji mampu enggak nih? Nah, di dalam hikam menjelaskan. Ketika manusia yang telah diuji lewat dagang kerek kesana kemari kerker, keluh kesah. Ternyata kalau waktu loba maharek mengucapkan alhamdulillah genat sekala ditanya. Naik ke waktu dikerek ditanya oge narima ayeuna mah aduh kunaon aduh Allah dina lebah naik kumaha ina ditanya alhamdulillah tadi ditanya mah japling we manusia memang seperti itu padahal manusia bertahu manusia tak yakin ngan suatu saat akan datang ujian. Bila mana Allah telah menguji dengan kerek kuat, Allah akan uji dengan harta. Wah, sudah bebenah dari sekarang nyiapkeun kana jang naon karena orang bakal diuji beunghar ya teu ayeuna geus disiap. Karena setiap miskin pasti aya beunghar buanana dipegang ku urang. Setiap miskin berang diuji. Siga nanya lamun urang diuji ku Allah kudu beunghar. Aduh eta diuji. Masya Allah. Nah, urang ketika kaya, lamun wae manusia ketika kaya diuji masih keneh meuleum jahe belum pedang tumpangan ku inyung dicocolan saminggu aya keneh eta pedang ibaratna meuleum jahe merek buntut kasiran ngaranna itu capna jelema koret mah. Nah, jadi kembali ke bakal diuji nih urang kudu siap dina ujian ketika urang kaya siap teh da bakalan teh siap jawaban lagi langsung daek teh lamun diuji ku Allah beunghar wah jawaban langsung eta ceuli iblis nang ngacu nu teu kadengnya ge pura-pura kadeng gitu. Gak bakalan tidak ada karena dalam tubuh manusia masih dorongan hawa nafsu. Lamun ditanya daek teh ku Gusti Allah diuji ku miskin. Napasna ditarik jero. Langsung muncul pemajikan. Langsung muncul hudang. Langsung muncul hutang, langsung muncul wah kabeh mata wayana muncul itu langsung ditolak sarmaya. Lamun diuji keadaan kekayaan muncul mobil, muncul imah, muncul motor baru, muncul emas, wah mana rujuk kanang sapi yang muncul. Malah muncul ini. Nah, matak ayeuna urang seandainya ada suatu saat mungkin besok atau lusa diuji ku Gusti Allah, mungkin sekarang lagi kerek, tapi lamun ayeuna di bawah urang masih keneh aya nu leuwih kerek, can termasuk diuji kade. Batur masih keneh kuat bila mana dikerek, cek basa dahar isuk teu sore masih keneh hirup. Ayeuna urang geus merasa kere do sore dahar isuk dahar pajikan kawan encan di kere eta teh can
Narek sakumaha di kere. Nah tuh tinggal di sana pedurang. Nu teu boga motor. Nu boga sepeda, tuh tinggalin di bawah sepeda. Tuh boga sepeda beda aja. Tuh tinggalin anu boga senal. Tinggalin boga senal. Boga senal, tinggalin atuh dunia ker. Terus tinggalin ka. Urang mengatakan sekarang pun masih dikatakan kere masih dahar isuk dahar sore pemajikan kapakaian masih kere kabeli gas masih kere ayeuna bisa ngudun. Wah lain kere nu kitu mah pahit. Anu disebut kere mah tuh dahar isuk henteu sore itu orang pakir. Ngaku sabab urang mah pangna merasa kere dengan keadaan cumungkur bisa dari isuk jeung sore eueuh leuwih naku sabab tadi na kehidupanana nya kehidupanna wah-wahan karena ketika daek melakukan ibadah di dina palebah posisi sekarang pun terasa. Dina boga mobil wa anduro ila man huwa asfa wa la tanduro ila man huwa fawqik. Kalau urusan masalah dunia jangan melihat ke atas, lihatlah ke bawah. Kalau urusan agama lihatlah ke atas. Bila mana orang lain sudah begini, masa sih aku juga sama masih di situ-situ, kalimatnya itu aja, kenapa saya nggak bisa naik-naik? Nah itu dorongan panas urang. Kusabab rek menuju ka Gusti. Orang lain sudah ketemu sama Allah kok aku belum. Orang lain sudah mendapatkan berkah kok aku belum. Orang lain sudah mendapatkan berkah dari Allah kok aku belum. Terus kejar. Berarti kudu ngejar yang mah ngejar ka Gusti Allah. Lamun ngejar ka Gusti Allah bisa celik atau enggak? Langsung celing secara sekilas, tapi dijalani rek datang ridhona Allah. Kudu ada berjalan. Fafiru secepatnya baliau kau bolang. Nah dia lanjutan ayatnya. Wala taj'alu ma'allah ilahan akhar. Jangan dijadikan ma'allah beserta Allah teh ilahan akhar. Nah, ya cek Allah. Jangan dijadikan di dalam hatimu ada yang bergendeng, ada yang bertengger selain daripada Allah. Mana yang bertengger selain Allah? Bila mana manusia ngaku Tuhanannya kepada Allah, nama manusia dalam keadaan masih posisi syariat atau namanya Islam dikatakan, atau posisi Islam di dalam hati, maka itu ada Tuhan. Tuhannya apa? Tuhan selain Allah. Mananya Tuhan selain Allah teh ketika orang menghadapi melakukan sholat, contohnya Tuhan selain Allah itu togut. Bisi hayangnya Tuhan salianti Allah, orang manakala ke waktu sholat terus eta ruhaniah urang menemui perkara itu Tuhan. Eta Allah ngaku di tepungan kuruhaniah kadinya da kusabab Allah na teu wujud kekeh di dalam hatina Allah na digoibkeun ruh na digoibkeun
ternyata nu ditepungan urang keur salatna ahor salian ti Gusti. Bisi hayang apa? Engke. Sanajan urang-urang nganyangka pageto. Nah di alam kasyaf ieu. Manakala ayeuna urang sudah menemui ayeuna Allah, nama Allah lianti nama keluar jasad si ruhaniyah nu aya dina tubuh urang, maka ruhaniyah itu pulang ke sana. Lamun jadi tukang baso pasti lompat karena tanggungan. Mastak masih keneh betah dagang baso. Ruhaniyah ketika orang ngalaksanakeun sholat, contoh ngalaksanakeun sholat terus ruhaniyah napuangan pekerjaan ditarik ke sholat, balik ke ruhaniyah ke mana? Secara syariat, wah ini mas keur sholat cenah euy, maotna cenah alus suun. Pendapat syariat manusia memang bila mana manusia maut keur sholat, maka Allah telah menarik waktu sholat. Itulah kedatangan idaja ajaluhum. Ternyata waktu sholat ruhaniyana nongkrong. Berarti ruh keur keluar ada nongkrong. Omong keur sholat cenah tapi datang kesurupan di dapur. Saha ieu urang tawa kajaritakeun batur urang we heula kitu teh. Lamun urang keur salat terus kabayang-bayang terus keur salat inget ka pamajikan keur saeuy pamajikan terus selalu ka pamajikan engke na bila mana ayeuna urang dugna maot ditarik diibah we cici pamajikan kawin deui kanu lain terus dihantui tak kitu ngahantui ka pamajikan geus sia kawin dengan baik sisieuna. Astagfirullah, mata dijadikan musuh teh. Ya ayatna wala tasalu ulah ngajaradikeun anjeun ma Allah berserta Allah ilahan Tuhan anjeun akhara anu sejen. Cara nu kamari nu maot di dieu tadi nu ngalaksanakeun anu maot terus hayang balik itu sanajan geus maot diasupkeun dimediasikeun pun kekeh hayang dagang bubur. Astagfirullah, bingung karena jasad geus eueuh matak ngadeukeutan anu bisa diasupan hayang dagang bubur deui tah nyampeurkeun dengikeun dagang bubur mohon geus teu bisa geus kitu eta teh keur salat sering ditepungan salatna oge jang dagang bubur. Salat nage hayang rame supaya bubur rame. Ini
Allah. Ruhaniyah urang siratal mustaqim ternyata teu bisa karena jembatan keur naik na kudu kumaha ieu naik. Mending kena dihanap matak ditu nu disebutkeun gentayangan. Engkena di mana engke teu bisa naik ke nungguan bari masa nyata di kuburan COD-an. Menunggu Fatihah kulhu ti anak teh sugan we kulhu bisa nganterkeun da manehna geus teu bisa amal atuh geus teu bisa amal. Tak contohna itu kalau dibiarkan cara jelema ayeuna mata di itu di alam kasar oge cara jelema sudah dibiarkan ku Gusti Allah dilema ku Gusti Allah rek balang kacis rek itu kade keun bae diantep sadar-sadar teh eta jelema kakarak eling teh jasad geus eueuh sadar-sadar teh sup ka jero kuburan ayeuna ku Allah dihirupkeun deui kari-kari jasad geus dikubur culang-cileung ngimpi kalau teu bisa kan teu bisa diproses. Mending oge ayeuna mah teh urang bersihan ngaji kagebug rasiko karena kotoran tong kalahkeun jadi goreng kanu ngajar barutut eta model kitu. Rek ngaji moal ngaji sabodo amat rek percaya gak percaya sabodo amat lain urusan manusia itu urusan Gusti Allah. Kalahkeun sok di kotoran hati ku Allah geus dibimbing lewat ayeuna MBK lewat jamaah Barokatul Karomah kok ngajauhan hate teh kunaon eta teh akibat loba surau begitu jadi alus mulut goreng kadung geus kapangih jalan ka Allah kok gak mau sih kenapa terserah eta mah bukan urusan mata rek bagya rek cilaka oke itu bukan urusan urusan usul dilema ku Allah hati-hati lamun ayeuna di dunia geus dilema ayeuna teu didaek ngajikeun teu didaek salatkeun itu geus dilema diantep eta teh jelema teh kitu teh sabenerna mah diantep sok contohna urang boga adoma misalkan diantep rek di parabay parabeutina nyatu rek ka mana we jelema oge geus diantep dibiarkeun ku Gusti Allah terserah rek ngadenge adan rek itu ge terserah. Nah karena di situ sudah dicap ku Allah sumum bumun yuk pahum karena sudah tarik bila mana ngadai katerang au kasayyibi minas samai dulumatu warratu wabang bila mana ngadai katerang ada segede ieu ngebentar ka urang deui ngebentar ka urang deui padahal geus disadarkeun ti bulan teping asa ka urang. Hati-hati lamun urang mendatangkan rezeki. Nah, ini akan menjadi dampak. Apakah urang dibiarkan oleh Allah itu dilema karena Allah yang selalu menghidupkan, dibiarkan dari hawa nafsu terus ke iblis manusia iblis gitu kan. Atuh kitu mah Gusti kumaha abdi mah genah abdi. Jong-jong. Ku abdi norek di kieu Gusti. Ekonomina pabrik disepikeun ngan ku abdi sing teh arek dibere petunjuk ke mana Sina muja lumayan pan Gusti teman abdi. Hah, masih awe iblis. Lemah ekonomina. Disepikeun ekonomina ku saha? Ku setan. Dijaga ku setan tong ngambali ka dieu euy. Tong marli ka dieu.
Terus ngaku goreng ini. Terus wah, urang turun ujungna gede hutang neangan munjah etak nu diteangan. Hati-hati dilema. Oke bila mana sedekah tak bisa amal manusia, ketika Allah memanggil ruhannya, wahai Taufik Wildan Arifin, engkau harus kembali. Gusti tahu kapan Abi Can buka minantu. Gusti Abi Can pun imah can bere. Waktu na balik bisa ngelawan, bisa mental, balik pasti. Pas balik dari dunia nanti lemak kene dibiarkan mata gidi ke keluarga, gidi ngimpi ke itu datang karena impian ieu, datang karena impian itu, terus kakalayangan berangkat ke sini, berangkat ke itu kan dia, masya Allah, itu dilewat di atas, di alam meta, astagfirullah, di atas. Tapi bila mana manusia sudah ipafiru ilallah, disuruh balik secepatnya balik ke Gusti Allah, diamankan. Contoh wali-wali Allah, contoh kekasih-kasih Allah, contoh mujahidin-mujahidin, ketika dipanggil saat sudah ketemu sama Allah, silakan. Kau silakan. Dengan keadaan kesenangan. Takwa tas'alna, ulah ada yang bertengger di dalam batin kecuali hanya Allah. Jangan walakina aksya, tetapi jelema kebanyakan anak yang selalu nongkrong di dalam dijieun manfaat ke waktu sol, duit leungit, rokok di mana pohon, salat untuk neangan rokok coklat, salat untuk neangan duit jang meuli udun, salat neangan jang bayar hutang, salat neangan jang melet, wiridan di sarua, wiridan neangan receh. Bisa tercek dan kebakaran bohong. Mata 212 itu adalah dijadikan satu pasangan itu, kita ambil semuanya, ada ruh dan ada jasa. Ini lakum nadhirum mubin, ini senyana aku. Nadhirum mubin, masya Allah, Rabbuna Karim. Karena kata Kanjeng Rasul, kaulah itu yang selalu memberikan peringatan. Wahai para sahabat, wahai para jamaah, kaulah ini hanya memberikan peringatan. Berarti ini termasuk yang berbicara ini hanya bisa memberikan peringatan. Wabil khusus peringatan buat diri sendiri, umumnya buat keluarga dan buat para jamaah. Cuma memperingatkan doang. Silahkan, kalau mau mangga, kalau tidak mau gak apa-apa, bukan urusan aku. Makanya enjoy, grek mual, grek gaji terserah. Nadhirum. Coba ketahuan, terima kasih sudah tahu. Nadhirum. Masya Allah. Kadzalika ma atalladzi min qabli mir rasul illa qul sahir. Nah, ini dia.
Masa kadzalika ma atal ladzina min qablihim min rasulin illa qalu sahiran aw majnun. Tuh. Bahkan bila mana manusia menceritakan tentang ini Kanjeng Rasul tukang sihir mengatakan, wah ini tukang sihir, ini mah jelema edan, itu Kanjeng Rasul disebutkan. Apalagi manusia seperti begini lebih daripada tukang sihir dan gelo, lebih Kanjeng Rasul yang kita panutan sebagai syariat diikuti yang selama ini orang yang selain daripada iman kepada Allah dan kepada Rasulnya orang gila, nyebutnya Muhammad itu orang gila. Mata tong aneh bila mana manusia orang sedikit kapanpun dimanapun menjelaskan tentang babakan tauhid, bila mana disebutkan gila tukang sihir gitu nukil tong aneh kudu siap, lamun can siap tong daek jika wangkong ngecedong gue jemput karena naon lamun ngawangkong wah tukang gila tukang obat sih naon tukang obat. Begitu. Jadi kembali dina pelbah keur menajak, masya Allah. Seharusnya itu keur menajak. Nah, ilmu yang menajak itu dari sekarang itu sudah digelar. Sudah digelar Shiratal Mustaqim, sudah digelar. Perjalanan tuh di dalam dunia. Ruhna itu bisa naik-naik. Itu bisa naik. Cerita ini Masya Allah. Bisa percaya cerita ini, ayat-ayat ini, bahkan ayat mana YouTube udah bukti-buktikan, oh iya ayatnya gini, Masya Allah. Insya Allah ini kemanfaatan. Nah, apakah orang umur panjang atau umur pendek? Lamun orang umur bakal panjang berarti orang dilakan. Lamun orang umur pendek berarti ku Allah lamun orang di akhirat nanti kebahagiaan atau celaka. Nah, ini tinggal ngecek karena diri orang. Orang di akhirat bahagia atau celaka? Masih bingung kan? Orang titik bahagia, teh celakanya. Bahagia celakanya. Nah, jawabannya apa sih gak ada dalam dirinya. Kalau untuk sementara mendengarkan ngaji, untuk sementara nih, kalau untuk sementara, terus mendengarkan, terus datang keyakinan, posisinya keyakinan ruhaniyah udah aktif, la haula wala quwata illa billah, berarti manusia sudah kenal sama Allah lewat ruhaniyahnya. Sekarang ini cirinya bagian. Kalau secara posisinya dohir bagian, tapi masalah batin, nah korek masalah batin. Apakah sekarang mendengarkan kata-kata ngaji ini, lamun bila mana manusia masih dalam tak siap untuk tersinggung, itu masih dalam proses bagian atau celaka. Tapi, nah ini keraguan. Bila mana orang datang keyakinan sekarang dalam ruhannya sudah ketemu sama Allah, sudah ditemui oleh Allah kepada Allah tersendiri. Nah di situ ketika kita meninggalnya bagaimana? Apakah di akhirat surga atau bahagia atau celaka? Nah kan sekarang gini, kerangkan kalau sekarang, besok atau lusa, ruhannya kita gimana? Tahun harap ruhaniyahna kumaha? Tahun harap minggu harap ruhaniyahna kumaha? Tahun harap. Nah, itu berarti ruhaniyah aktif atau enggak? Aktif atau enggak? Tapi bila mana pernah iman ngayakinkeun ke Allah sanajan sagede sireum beureum,
dalam waktu ngaji aktif seperti ini terus diyakini geus terkaider deui bahwa yang ini Allah itu wujudnya. Nah itu iman sagede semut beureum. Suatu saat aya jaiteunana ngan jaiteun oge da aya ngaran digodog heula mari ngadaguan asak geus asak kitu teh diangkat ya. Nah urang husnul khotimah atau suul khotimah. Nah jawabanana husnul khotimah atau suul khotimah. Jawaban di sini ada di sisi syariat, ada di sisi hakikat. Kalau di sisi syariat, bila mana husnul khotimah berarti manusia maut dengan keadaan ciri-cirinya muncul yang diterangkan di dalam hadis. Contoh secara dohir, maut meninggal, maut ayeuna naon? Oh maut meninggal ya. Terus ayeuna maut keur salat, maut keur berbuat baik, maut di Mekah, berarti husnul khotimah secara syariat. Nah, kalau mautnya secara syariat berarti itu pandangan manusia banyak. Bahkan orang yang sudah dipahami pun juga yang meninggal seperti itu seperti ini itu akan mengatakan alhamdulillah suami, alhamdulillah istri anjeun maut dengan keadaan salat sakul khotimah secara syariat. Kalau suul khotimah secara syariat, bagaimana kalau di sisi Allah? Di sisi Allah tinggal nanya keimanan, sedengkeun ruhania. Ruhna keadaan keur salat. Ruhna keur salat. Nah, sedengkeun bahasa cek syariat mah keur salat menghadap ke Allah. Ternyata ruhna bukan menghadap ke Gusti Allah. Ayeuna lamun secara syariat, ayeuna secara masih kena suul khotimah, dohirna katingalina maut. Nah, ini banyak ini cerita. Dohirna jelema tukang mabok, tukang itu iya ngalaksanakeun tapi mautna dohirna suul khotimah, bahkan sampai ke ustadznya pun gak mau untuk menyolatkan, gak mau untuk menguburkan. Padahal ini orang husnul khotimah di sisi Allah, sudah pengenal kepada Allah, cuman dia dengan keadaan dan mengikuti dengan dorongan hawa nafsu. Cuman dorongan hawa nafsunya, dia telah merasa di dalam hatinya sadar ka Gusti, karena aku ini yang selama ini mencari harta seperti ini, karena secara syariat tidak ada yang halal. Kalau secara syariat yang carina seberarti yang haram, ternyata datanglah secara syariat yang halal, tapi merasa di dalam hatinya ini tiada lain hanya kehendak Allah, sadar di dalam hatinya ka Gusti Allah. Ya Allah, bila mana secara penilaian manusia memang jijik, tapi penilaian manusia di sisi Allah ini orang ahli surga. Bisa gak orang syariat mengatakan ahli surga maut meninggal seperti itu? Enggak. Banyak awewe tukang lacur, tapi maut nak di sisi manusia dengan keadaan sesudah lacur. Bahkan penyakitnya bisa penyakit gancet contoh. Bila mana secara syariat, tapi ini manusia di sisi Allah, karena dia tidak bernahan kuat hawa nafsu, berhakikat dan tahu betul
secara syariat memang jelema teh adalah ahli neraka. Jangankan orang lain, mengatakan tetangganya, indung bapaknya ahli neraka. Bahkan sampai malu, orang tuanya pun malu. Padahal ini orang sudah di sisi Allah. Mungkin enggak? Bagi Allah tidak ada yang tidak mungkin. Makanya kita menilai tidak di sisi Allah itu jangan sebelah mata. Walaupun orang itu seperti ini, kita merasa di dalam diri punya harga diri. Wah, muncul itu iblis di kepala. Kalau kita melihat di sisi Allah itu, kalau di sisi manusia kelihatan, oh ini manusia seperti ini, nggak apa-apa. Kan? Bila man ra'a minkum munkaran falyughayyir biyadihi fa illam yastati fa bilisani fa illam yastati fa biqalbi. Bila mana kita melihat kemunkaran, maka robahkanlah tanganmu. Apa itu tanganmu? Bukan tangan ini. Kalau tangan saya berarti ini cabut, itu bakar. Ada yang berhak wajib. Manusia boleh mengakukan hakim sendiri, laporkan ke RT, ke RW. Pak polisi ini berguna gini, silahkan. Berarti itu Umar. Gak wasa kita untuk memukul, gak wasa untuk melaporkan, karena takut diancam. Pabilisa, ucapkan, coba wahai beri peringatan itu harus dimasukkan kepada orang lainnya. Kita pun harus sama-sama merasakan, mengikatkan diri sendiri. Kembalikan karena diri berbagi. Anjir kena ujian ku Allah. Sing sabar. Nah, namun bisa sabar insyaallah. Itu diberikan ke orang lain, digas. Oke, gas. Namun digas mungkin curang. Geus hargaan ya mah. Geus harga dirina di masyarakat. Geus model itu berarti so ali, so ibadah. Berikan peringatan yang lemah lembut. Ayo aja, insya Allah. Karena manusia itu di sisi Allah beda. Apalagi kalau mengatakan, akan berubah tersendiri sih sebenarnya. Jadi lamun dia mengestek berpikir terus dikira. Karena hasil dari dikir nggak ada bahasanya. Hasil nggak dikir bakal muncul nggak? Kebanyakan berubah hati kita, tingkah laku kita dengan hasil pengajian, ngaji ruhani. Lamun ngaji jasmani ruhaniah balik ke balakacius. So, mun ngaji masih kena babakan syariat, pasti ruhaniah nanti digancar terus, tetap itu hati keras. Suatu saat paling sadar, daek tobat ayeuna, alhamdulillah urang teh daek tobat ayeuna. Daek tobat ka karang salat lagi inget kana dosa. Ieu kembali ke. Jadi rek menuju kana siratal mustaqim jembatan. Masya Allah sangat dan sangat lembut. Lamun geus kuat perjuangan ieu bakal datang mudul dah. Nah, matak ayatna dina palebah ini adalah dzikir la ilaha illa anta. Disebutkan dzikir la ilaha illa anta, tiada Tuhan kecuali Engkau, berarti kitanya makhluk, kusabab makhluk tak bisa apa-apa. Yang ada yang bisa apa-apa itu aku katanya. Berarti tersadar
itu manusia jadi Allah. Tak eta. Tersadar manusia jadi Tuhan. Itu urang tengah justru bahasa kata tersadar tengah kutu Tuhan tah ku ayana tersadar eta gak bakalan sadar eta jelma tanpa dikoreksi bab ruhaniah ngaji babakan hakikat gak bakalan itu kakeuh we eta teh ruhna kasurupan ruh mah kasurupan teh ku hawa. Mata kemarin malam Rebo ngajelaskeun nu itu singgasana ruhaniah dalam jasad. Setiap bumi ke-1 sampai ke-7 mempunyai hawa. Lamun wae ngalaksanakeun ayeuna urang mulai rasa di dalam tubuh hawa anu dirasakeun ku kulit atanapi ku ngalaksanakeun ieu hawa kulitna mun dina panyakitna berarti gatal na bulu nu di hawa nu aya dina darah nu sok rajeun antara darah sama daging berarti di antara itu ada kekosongan. Kelihatan enggak? Contohnya begini. 1 dan 2. Ada antara 1 sama 2 enggak yang kelihatan oleh mata? Gitu ngecek. 1, 2. Orang gak bakalan menyebutkan antara 1 sama 2 yang mengatakan ada. Gak bakalan. Pasti nak mengatakan antara 1 dan 2 ini adalah adilanjut kekosongan. Ngan kekosongan itu gak bakalan kalau di sisi Allah tidak ada, pasti ada. Adanya adalah yang ada diadakan yang ada, yang mengadakan itu yang ada. Maka kemunculan singgasana ruhaniah dalam jasad itu antara darah berarti yang kekosongan itu 1 di antara 2. Nah inilah yang dikatakan hawa-hawa ini. Kalau hawa gak bakalan bisa kelihatan oleh mata. Kalau secara penyakit yaitu bangsa jin, kalau secara ayeun ilmu medis itu adalah bangsa naikna darah atau napi darah tinggi atau asam urat, apalah terserah beliau-beliau itu. Kalau bahasa secara bangsa jin. Kalau bahasa intelektual itulah energi. Energi yang selalu tinggal antara darah sama daging, anu yang dimasukkan yaitu termasuk dalam itu bisa mempengaruhi yang dikatakan hipnotis. Hawa-hawa itu. Nah, didinya baju arwah kudus. Baju nah. Apakah? Dia banyak bertanya. Jadi ku ayana dia antara ini di alam kasabna ini, di alam kasabna karena tingkatan di alam kasabna. Jadi urang paham. Kemarin malam Rebo itu ngaji ketinggalan kalau. Makanya di napalebah ayana antara ieu. Ieu kan bisa ngawujud enggak? Bisa. Kalau Allah berkehendak.
Mana seperti bagaimana? Contoh, lamun keluar. Keluar. Nggak bentuk apa? Makhluk. Seperti apa? Ya seperti dia. Seperti manusia. Seperti manusia. Nggak bentuk. Nah, mata eta nusok ditarikan ku bangsa dukun Sukma. Nggak bentuk. Belum ke dunia, ya dunia spiritualnya dalam itu yang bulan itu si kasar dan nyari itu antara lalu secara satu ina syaitana majrodan senyana setan berjalan di antara ada cicinya di antara hiji dua tah antara hiji jeung dua teh kosong. Ini teh perkara goib. Kalau goibna goib syariat. Kalau goibnya disisiakan ini ada sesuatu. Ayeuna antara abdi jeung Pak Eceng aya manusiana. Gak ada kan? Penglihatan gak ada kan? Tapi di situ ada selain daripada abdi jeung Pak Eceng. Apakah siapakah? Nah, tergantung energi. Kalau secara umum energi, kalau secara ini adalah makhluk, kalau secara hakikat tiada lain hanya Allah. Karena kita selalu mengolah dengan akal, kita ikuti energi, jin, hawa, terserah. Mata bila menahayang nyaho deui senteran mata kana mata katingali teu ku mata sakitu ya senteran mata kana mata katingali teu ku mata gak bakalan katingali ku mata. Tapi yang bisa melihat itu yang dikehendaki yaitu mata basir. Mata dohir masanajan kacamata ayeuna 36 min plusna 36 jadi 72 min plusna voltasena rek 22 gak bakalan bisa. Tapi ruhaniah pikiran bisa macan, bisa kelihatan. Nah, nu disebutkan ngayakinkeun teh bisa seperti itu. Ada apa sih